Martín Carrera. Pasa con la línea 4. Direcciones Santa Anita. Estación terminal. Fin del recorrido. Ninguna persona a bordo. Por su atención, gracias. Próxima estación. La Villa Basílica. Próxima estación. Deportivo 18 de marzo. Que enlaza con la línea 3. Direcciones Indios Verdes y Universidad. Próxima estación. Linda Vista. Próxima estación. Instituto del Petróleo. Correspondencia con línea 5. Dirección Politécnico, Pantitlán. Próxima estación. Vallejo. Próxima estación. Norte 45. Próxima estación. Ferrería Arena de la Ciudad de México. Próxima estación. Azcapotzalco. Próxima estación. Tezosomoc. Próxima estación. Rosario, que enlaza con la línea 7. Direcciones Barranca del Muerto. Estación terminal. Fin del recorrido. Ninguna persona a bordo. Por su atención, gracias.